Savet deus deus Perron, Per Perron, hein, pe stad edo en em gavet Brest d'ar poent-se hag va zad a yoa darbarer, darbarer n'eo ket mañsoner met an hini a gase danvez da da vañsonerien da labourat kwa. E ti Courte em boa kaet labour evit sevel tiez abred bep mintin e loc'hemp eus tremen ar Vihan e Lann-ar-Verzer e-kichen ti Jean-Louis Laouig e chome a-za an oto Mailhous, an oto Mailhous evel e Kariou. Riou an hini kozh a lesanvet ar Mailhous kozh, ar Mailhous kozh. Doare en doa kavet er trafiker mor hag Bezhinaer hag en doa kavet an dud er Gerinad aour, er Gerin leun a aour en aod, e-touez ar bezhin, setu. En doa soñjet mont da brenañ un otokarr er c'harr-boutin da Bariz, da di Renault da poent-se ma zo bloavezh 20. Hag e c'houie ket galleg, setu en doa kaset unan bennak da da jubennour gantañ da dreiñ e galleg. Ne gave daon ti Renault, doare leun a girri. Ur c'hwistad aze 'barzh ar c'hreiz vras, 'barzh al lab bras, hag emañ a c'houlenn gant an hini a deu gantañ, emañ war torriñ gant e dog peizant hag e votoù Kerne, bon neuze zo neuze peogwir pe n'eo ket, hag e c'houlenn goulenn outañ 'ta pegement eo hennezh an otokarr-se, qu'est-ce qu'il demande le monsieur, il demande combien c'est le car là. Ben, il a des sous pour payer. Peseurt 'neus lavaret? Goulenn a ra hag arc'hant 'peus da baeañ. Goulenn da c'hoût 'ta, 'ma ket an uzin da werzhañ. Da ziskouez 'noa aour leun. Setu hennezh a rea neuze ar beajoù betek Brest kwa, d'ar poent-se. An iliz Landeda, micherourien, paotred an Arsenal, margaed, merc'hed o vont d'ar marc'had, ur seurez bennak bep an amzer, rankout a rea ar baotred lezel o flas ganto. E-giz ma veze graet gant ar merc'hed dougerez. Ouzhpenn 50 micherour a yoa ti Courte. Tud diouzh ar vro, ha pep brasañ anezho, Aljerianed a yoa ivez. Darbarer e oan-me, neuze setu e kontañ a ra penaos e rea labour gant ar simant da poent-se evit ar vañsonerien kwa. Penaos e oa deuet neuze da poent-se e vreur-kaer da labourat asambles gantañ. Hag a Jeremi zo da gontañ un tammig bihan neuze. Gwall vicher rak gant ar gwin ivez evel-just bon da c'houde-se setu hennezh un bonner-roud neuze taol evezh e sikañ butum e-barzh. Voilà setu an tad zo kaozeal neuze voilà. Labour mat labour mat a re Yeun er penn-kentañ ne oa ket ul labour aes. Er-maez dindan pep amzer, pe glav bras oc'h ober pe tamm berv an heol, e-touez ar poultrenn hag ar simant laezh, ha dibradañ traoù ponner, maread a zour a veze ranket evañ pe gwin. Mañsoner, boesoner, paotr fall war ar vicher. Yeun ne oa ket ur c'harr e doull. Tamm-ha-tamm avat e stagas muioc'h-mui ouzh ar voutailh. Met kennebeut, e-giz ar braz eus ar vicherourien ne vezent ket atav diwar dour. Poaniañ a rae ar mestr da viret ouzhomp da lonkañ re. War al labour e oa difennet evañ gwin. Unan, un drovezh, e oa en em gavet diouzh ar mintin gant ur sac'had boutailhoù gwin. Ar mestr 'noa klevet an trouz. Fañch, 'peus ket va souet da evañ war ar chanter ? Da eizh eur e kroge al labour. Eizh eur nemet pell e oa, ha Fañch ha divoutañ ur voutailhad ha lonkañ anezhi a-stag penn dirak ar mestr. A-benn eizh eur e oa disec'het ar voutailh. Lod a guzhe boutailhadoù war ar santier. Da boent mern e c'hellent paket pa 'z aent da zebriñ en ostaleri ha da vont d'ar gêr diouzh ar pardaez. An oto a chome a-sav dirak meur a ostaleri. Setu. Hein. Setu. Vicher, evel-just. Hag eo bet lakaet e-maez.